Vogliamo fare un bel applauso all'organizzatore di questo spettacolo, il signor Vincenzo Porcile, a questa grande orchestra della RAI Radio Televisione Italiana, al maestro Oreste Fiscale con la sua band. Allora, noi andiamo avanti con lo spettacolo, adesso vi presento un altro personaggio. Il suo nome è Rai Radio Televisione Italiana, l'abbiamo visto con tanti successi, pensate un po'. In quest'ultimo periodo ha fatto una bella canzone che sta spopolando, pensate, in pochi mesi ha venduto 50.000 copie. Tutto a posto, è con noi Maurizio! Accogliamolo con un bel applauso! Un applausone per l'amico Vincenzo Vittorio Verde, vai! Sì. Anche per l'amico Vincenzo Porcile, anche per lui questa festa è stata fatta in memoria di sua moglie. Un applauso alla sua signora, vai, che ci ascolta dall'alto, vai. Una canzone che mi riporta indietro di circa 40 anni, ero un bambino di 9 anni e incisi questa canzone. Vediamo se ve la ricordate, vai, vai. Come vorremmo Ora vai, vai! È bravo un microfonista, eh? Dedicata a tutti coloro che si chiamano Anna. Si bene affascinante, canzone ardente, e una scritta brutta, modernità, più bella della cosa città, una mancia da visita non c'è sta, si squisita, saporita, tiene vita e qualità, tutti insieme vai! Quando cammina se fa con la frizza. Sapete maracarrozza da busse. Mentre che so gelosa l'aria stessa, che preda la giornuccia quando in giro per la città tutta gente ti guarda e fa insieme. Uè, na, na, si chiude il papà. Uè, na, na, si chiude il papà. Con le mani, vai. Ci siete? Ci siamo? Avete mangiato? Dai, adesso dobbiamo digerire, eh? Così quando andiamo a casa ci facciamo una bella zuppilata e ci mettiamo il fodero. Anzi no, la coppa perché fa caldo. Ti fatta con una villa, a brusa sciarna, a forza panarina, che novità. Ma non consegna per la doglia, ti scuola tua amica e purtà. Caccianzura, si la pura, non ti fa più camminare. Adesso dovete cantare voi, due, nanas, quando cammina si fa con la presa. Due, nanas, si ferma la carrozza Conobbe la, sua, la sua signora, sua moglie, si incontrò aret a n'albero 'e limone, overo vicino. E lui gli voleva fare la dichiarazione, diceva, come si chiamava tua moglie? Vincenza si chiamava, diceva Vicenzina, diceva lei, Vicenzina, diceva lei, perché mi portate lei da st'albero 'e limone? Vicenzina. Morana, ma ora, dicevo vicino, ma che come, ma che sei impazzito? È chiaro a me. Ma sei impazzito? Glielo diciamo che cosa voleva Vincenzo, che poi da, da quello che è successo è nato questo grande amore per una vita intera e che però dopo lei ci saluta e ci osserva dalla sua e ci ascolta. Glielo diciamo, maestro? Voleva questo Vincenzo, ve lo dico.